Naidi karen phaya tegeri fungai siri ki krok sunani pana tegeri. Hello, jotna hai lam shogo ani YouTube channel o ani thanai blog no norok belai kheno chajak bai kha belai kheno nai thukjak bai kha so aboni bagi norok no belai kheno hambai mario ang haikena ano support khai tong bai di ki norok ani uklogo nugui tong khana nok obona ani nok angoron tongo ki te kaisa kok kai norok gobangma manai song norok singbai ka no baini ni amaki boro ninai ang ani o Q&A video sajak no norok no ani ama kri kha ninai ke norok no to ang Funuk mali abono bo 2017 ni 13 June no o sungsak no yakari thangka ang parao ani babu bain tongo ani dada song ga ke to na aguli wo tongbayu pongni family bai tamni hinba pong chirai rong no porina nango bla gabon bagi borok aguli go tongo hingke ang oro hingke parao hingke angani babu bai tongo hingke ang norong no tabuk ani amani photo Funuk nai photo no ma Funuk sinai because bo kri khabla sangsara ban bagi ang norong no bini photo no ma Funuk sinai hingke phaidi tabu Funugana ang norong no. So guys obono ani ama norok sungbai ne bo Tangwi rignai kanya hanai obo bini kacham photo si bo kajak drop rok sia furu 1970 rogo na apro joto no sari mang no kanbai fu hingkai tabu hingkai to bothia sakang tori gnai mang no kanai no thangka hingki norok obo no tui chaja gerok tang laijabadi norok nokona ani mani photo hingke baksa kabang borok saw ang mano solo hinai kubuida mano solno kisa comment khai shadi hingke ini tam khajak no current bukuring tongka uskang nishime current kurui gabor debe khak tamjani ungui nai current ekdom voltage kom ungui tongo hingke di boro thangka hingke to tei phase phailang liya di boro thangka hingke ekdom sarigo kisa phayo hingke boro hingke thangpayo hingke hopung current kurui hingke phungai nei teisa phayo haibano voltage kom tuirong ni belang suka bono sachlang jorao hingke no barok shipka hingke he problem kebang man nunuk jago parao pelai no cost abo kaisa hingke watui phaina nayo emne phai bo paikha phai nai tesa thaka I kunai nokha kosom hingke teoisa wafi nai no bar ship ang blog rok shoot khaimani hingke tini video rok hangke tini ni blog yabo kisa kazam 2-3 din sakangni video na hajak abono ang date rok samani bar rok samani abono no rok kisa confused tang di video riman dino no ang shoot khaya video rina ni sakang video upload khanya ni sakang se ang video shoot khaijak so no rok abono asik confused tang bai di ke naidi busuk nokha somoi tongkha oh my god see norok ani watini jalawo nukana je ang watini jalawo Funuk mani phirang kiri jangnai character abo angno phirang kok mani kiri jago markheno nari satung sutung na nai tongkha weather ni kuno thik thikana grei tabuk bufru wati waire bufru no barshi bufru satung khai bun chaimia but ang enjoy khai tongo weather no bar ship so norok ke bahai enjoy da khai tong ano kisa comment khai shadi inko ani pi nala banche besok bara ang ibin sa sa jora tamasi tarang bin sa logoi thangka kathan ha ora borok tongo chungno nai tongo kabang ma borok nai tongo nang haike nukjak sinai do kunang yana mai chai da Oma no bar ship shawoi nai jumoi rok somsai phebe ka taugle watai na phasinai
ang video shoot khaibe ka hingke ani nok bomti hai ang tong nok na tini Funuk gana phaidina legena homoke tini shoot khaimani ri rok hingke yang mo ligi lagai kyomo khani stand nosto sing tongkhai ko oro mobile rekhang ke no boha yengi thangong ke no khaime ya kaham ke khlaime yang tongkha ang order rok siren nangane haben all lockdown rogo order rok rephano phas phaya tabuk hingke omono omtikhen ang video khayo hingke ang wansuk tongo kisa behind the scene rok bo Funuk gana hne ani blog o kisa ang video shoot khai puro ang norong Funuk nai hine wansuk tongo norok nai na da mojung comment khai sabai di onok emne ani dada songni si hingke borok to oro tongya ba onok khali gyabona ang onogo mang video snamo a chung tongmani nogo hingkai khlai to gya tamni hinmale baba ani baba bo TV rok nayo hingkangke TV khorang rok sound rok belai khna horok ngangke disturbing go ang khlaime yabon bagi ang oromang khaifeyo hingke ben aro washo khayo bo TV rok naya furu hingke washo TV nai furu bo khlaija go ya oro phainani shelewoi to khakai lockdown ni jala ni 2 khlai pai dro shoot hingke abo pai khenka no tabuk blog khai tongka to tabuk hingke to ani kuno kam kari kha video shoot khaibe kya hingke tabuk current to kri tabuk tu kunai tu kubai mani pore mai chanai mai chabai kha hingkai kisani Instagram rok Facebook rok WhatsApp rok check khai nai ta sabo tam comment rok khai check khai nai hello guys then tini bo watei wai tongo hingke tini hingke wansuka tabuk tam khlai chanai tabuk bada kopi ni bora khaijana hantongo an masa manai phaijak bobai khlai salai nai ngai nai tongdi chung bahai ke shna so bada kopi ni pakora sanambai kha tabuk chai nai gena bomti hai ang thokabla mosoguri tongka tep thokamu mosok thangjeri jakchu mosoguri ngang kai tebu yoksi ga thokamu ta hingke norok buda wati jora rok komti hairok snamai cha norok tam nogo snamai cha comment khai sadi hingka ang bo try khai nai ne norok snamai chamani abo hingke ang chai pe kha haino hai tausa malai firana